judicial, barata, negativa, venga de donde venga, vuelva otro día, lo siento, queda usted despedido, agarre sus cosas y lárguese, parta de una vez antes de que sea demasiado tarde, gerencial, por poder, a cachetadas, direccional, de poder a poder, de uso ocasional, correctiva, mística, comprobada, rítmica, lóbrega, de espasmos violentos, a la cuenta de, desesperada, de peso, con características propias, de asesinato, de levitación, exagerando la nota y caída con consecuencias mortales, ajuste de cuentas, torrencial, inalámbrica, de la boca para afuera, del estómago para adentro, sin salida, a rayas, mantecosa, con fe ciega, creyente al máximo, de desfogue bilateral, de compromiso, de suprema audiencia, silenciosa, roja, azul, verde, honesta, pendenciera, quijotesca, marsupial, venenosa, agreste, bilingüe, aterrada, más te vale decir la verdad, eléctrica, con combi, cachiporra, puro balazo, a puñete y patada, a ticonazo limpio, servil, mediante decreto supremo, negra, amarilla, con concha, brillante, intelectual, cimbreante, ¿quién da más? De 3, de 20 años, de 5, de 6, escupida, de susto, de una errada versión de la Inmaculada Concepción, de caridad nuestra, en el nombre del Padre, del Hijo, de rigor, con protecciones ad infinito, de prédica ostentosa, predicha, fusiforme, chata, pastiche, solapada, voluble, entrenada, con todas las de la ley, aguerrida, de espíritu noble, es suyo el puesto, otro sí digo, de honda preocupación, más vale decir la verdad, más le cuesta, es excesivo el pago, no es asunto mío, que mueve lo que no tiene, que vive lo que tampoco quiere, que tiene que vivir lo que no usa, que tiene que utilizar lo que no sabe, que miente, que es arrogante y que sin embargo el gusano ese quiso utilizarme para después él, de comprobante de pago, para uso exclusivo, con signos, con visos, con estadísticas, excesiva, con molde, de amplios pergaminos, de grandes caracteres, de excelsas virtudes, con dolor, condolidamente con dolor, sin condolerme con billetes grandes, no condoliéndome con sencillo, abigarrada, uniforme, multiforme, de recibos, de abusivos, de impunidad, me jodo, me jodes, me jodí, razonada, volcánica, idílica, postreñida, más claro no tanto un gallo, de pescuezo corto, de anchas caderas, perseguida, granate, que pasa el rey y que no ha de quedar, abre el cofre y verá los contratos con las transnacionales, de FMI, de imperialismo, desapropiada, con canas, rabiosa, bondadosa, y en esta esquina, con barro, tutti frutti, de archivo, más que mal, choza, barriada, insalubre, aguantazo, de una vez por todas, equinoccial, de acoso, de atosigamiento, sumergida, tétrica, infernal, desproporcionadamente sí, exageradamente no, sin posibilidad aparente, visible, a plazos, enrevesada, en desuso, misteriosa, de hoyo hondo, fisurada, tuberada inflación, mancomunada traición, ajuste de cuentas, tuburización, esquematismo, acomete la incomprendida, aniquilamiento y devastación poblacional, sin derechos, masacres y amargura, y precipicio y última fase, facción de tiempo, pujanza, interioridad, fracaso imborrable, tenue, osca, rota, injusta, de quebrado beso, mierda, de hartazgo y miseria, de vómito, de otra oferta, 1, 2, 10, 30.200, 18.400, 11.230.840, 20.187.000, mentada, chicle, vitrola, puta, puerta, muere, oxiso, serpiente. Carajo, aquí estoy con la muerte. Conteste.